Bueno, quería contarles de un caso de una paciente que vimos hoy que se vino a aplicar toxina botulínica para esta zonita de acá, este músculo, para aquellas personas que sufren de bruxismo, que es una contracción involuntaria de este músculo que hace que se vayan desgastando los dientes, que hayan problemas, puede producir dolores de cabeza, etc. Para eso aplicamos entonces toxina botulínica o Botox en esta zonita de acá y lo que hacemos es disminuir esa contracción y mejorar los síntomas. Además que en la parte estética también se ven resultados bonitos porque hace que se perfile más esta zonita de acá.